Кэбээйи орто агроэкологическай оскуолата үөрэнээччилэргэ анаан олохтоох бэйэни салайыныы органнарын нэдиэлэтин тэрийэн ыытта. Кылаас чаастар нэһилиэк баһылыгын, депутаттары кытта көрсүһүү, мин баһылык эбитим буоллар уруһуй күрэҕэ итини тэҥэ дублер күнэ бэрт сэргэхтик аастылар. Туйаара Кокарева сырдатар. Сарсыардаттан олохтоох дьаһалтаҕа кэлбит олохтоохтор кабинеттарга күннэтэ көрөр сирэйдэрин оннугар оскуола үөрэнээччилэрин соһуйа көрсөллөр. Кэбээйи орто агроэкологическай оскуолатын активын үөрэнээччилэрэ бүгүн дублер күнүгэр баһылыгы баһылык солбуйааччытын отделлар специалистарын солбуйаллар. Баһылык Данил Петровичка биир киһи эргэ дьиэлэри уопсай көтүрүүгэ субуотунньукта ыытыахха диэн этиилээх киирэ сылдьыбыт. Билигин бу спортзал тутуллаары турар, онтон ол кэнтэн исаа тутуллар. Онтон ол кэнтэн бюджекка хаччы киллэрэн игин бу эргэ туохтары дьиэлэри көтүрэн уһаайба оҥоруохха наада дии саныыбын мин. Бу Кэбээйи нэһилиэгин хомуйан маннык мунньах оҥоруохха наада. Сылга иккитэ игин холобур любой киһи бэйэтин санаатын кэлэн этэр туох туох маннык гыныахха наада, оннук гыныахха наада диэн бэйэтин санаатын этиэхтээх диэн аныыбын главаҕа. Үөрэнээччилэр сэкирэтээр, социальнай үлэһит, ЗАГС, тыа хаһаайыстыбатын, тутуу, байыаннай остуол, ыччат исписэлиистэрин оруолларыгар бэйэлэрин холоннулар. Кылгас бириэмэҕэ да буоллар муниципальнай сулууспаҕа үлэ-хамнас туһунан билсэн, тус өйдөбүллээх хааллылар. Туох социальнай үлэһит кэпсэтинньэҥ иҥин дьону өйдүүр, дьону кытта биир тыл булар иҥин. Оҕо туоҕун патриотическай, гражданскай позициятын биһиги холор иитэр буоллахпыт дии. Оҕо бэйэтигэр дойдутугар патриот буоларыгар, уонна дьон кыһалҕатын иҥин баһарсарыгар эмиэ бэйэлэрин күүстэрин туох сыраларын киллэрэллэр. Оскуола инникитин олохтоох тэрилтэлэри кытта дуогабардаһан дублер күнүн тэрийэр, үөрэнээччилэри аны атын идэ үлэһиттэрин солбуйтарар соруктаах. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.